board the plane train. Please hold on. This train is departing. 필라델피아 공항에 있고 지금 시간은 한 오전 8시 정도 됐습니다. 그리고 이제 오늘 필라델피아에서 보고 오늘 밤에 휴스턴으로 이제 기차 타고 넘어가요. 역시 여기는 치즈왕국. 여기 말고도 저기 치즈가 그치 밖에서 밖에서 보지. 뭐 쉬는 날인가 보다. Pour tous les habitants. Les Américains opposés à l'attardissement de la population africaine sont souvent de ces mots lorsqu'ils luttaient pour l'abolition de l'esclavage.
필라델피아. 저희는 지금 저기 저분이 사진 찍어달라 해서 네 사진 찍고 있어요. Okay. 1, 2, 3. One more. Yeah. 1, 2, 3. One more. Like this. One more. Like this. Hey, Avec les come on in. Okay. 네, 저는 이제 기차 타기 전에 물이랑 도넛이랑 해서 이제 타러 갈 준비를 하고 있습니다. 아직 저녁을 안 먹어서. 네, 우선 이제 지금 자리를 잡았는데 기차 안에는 선착순이고 두 자리도 쓸 수 있어요. 둘 쓸 수 있고 일단 선착순이라서 자리는 잡았는데 이제 내일 8시 도착이라 지금 12시고 시간이 좀 남아서 좀 자다가 일어나도록 하겠습니다. Pero creo que el primero 오늘 아침에